Tuut, pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni arnat unamminerat tulliuttoq malinnaaffigisassarput, tassaavoq tungujortunik atisaqartut K-33 Qaqortuminngaanneersoq, taavalu uani unamminermi orsorpaluttunik kiateqarlutik arsassamaartut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Una unammineq suli pingaaruteqarpoq ugguuna ujaminnanniunnermut inissaq annaanaveersaassaguniuk K-33 uani pointinnattariaqarami imaluunniit tajugaasariaqarami, taamaattumik una pingaaruteqanngitsutut K-33 tigunaveersaartussaavaa. Nagdlunguup bronzennanniunnissani angoroornikuuaa. K-33 maannamut marluinnarnik pointeqarpoq. Taamaattumik tassa uani unamminermi pointinik annaasaqarnaveersaartussaavoq. Pointinik annaasaqassagaluarpata GSS-imi inuusuttuaqqat U20 GSS-it ujaminnanniunnissamut periarfissartariataarsinnaapput, kisianni taakkununnga aqqut ajornakusoortorujussuulluni. K-33 arsartui aajukua ilisaritinneqarput. Ullumikkut Nivi Ville arsaqataassanngilaq K-33-miuni. Nummer 15, Ronna Motzfeldt. Nummer 16, Maja Motzfeldt Skovgaard. Nummer 17, ippassaq Pilo Josefsen. Nummer 18, Mia GSS-imut unamminermi, K-33 GSS-imut unamminerani målimiittuut Susie Larsen arsarluartorujussuunikuuvoq. Takussavarput ullumikkut taanna qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Aajukualu K-33 aqutsisui Rudolf Vetterlein. Nagdlunguup arsartui. Arsartussai nummer 1, Kira Pilemann. Kira ulluni siuliini ajunngivissumik assiisaqattaartarpoq. Uku atit nuisinneqarneranni ulluni siuliini malinnaasimasut malugissajunnaarsivaat, iligiinni pingaarutilerujussuaq Christina V. Lange peqataassanngimmat. Peqataasussaannginnera ilaqutariit iluanni nuannersumik nalliuttorsiutiginninnissamut peqquteqarpoq. Taamaattumillu ullumikkut tassa arsaqataasussaanani takussavarput iligiit qanoq taanna qanoq malugitigiumaarneraat. Immaqa qularnanngilaq malugineqarumaartoq. Qularnanngilaq, amigaatigilaassagaa iligiinni pingaarutilittut assut inissisimasarpoq Christine. Aamma sukataartumik ileqarneq taanna pingaaruteqartannguatsiaqigami ilimi sinneri sukataarusussusernik tunisinnaasanguatsiaramik, tassami iligiinni assigiinngitsunik sukataarusussuseqarluarlutik isertut. Iliminnut aamma sunniisannguatsiaramik taamatut iligiit sinnerisa sukataarnerulernerani kiunilimmik. Tassa tusallatsiarparput aamma singernermigut aamma ajoquteqalaaraluarluni taamatut sukataarusussuseq taanna pigalugu unammersuarnermi peqataavoq. Akitsisoqareernikuuvoq. Uani unamminermi K-33-miut Qaqortumi kiateqarniarput, Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik kiateqartut. Una nipoqqutattumik inussaminut ikkussisoq Mia Egede Rasmussen iligiinni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Assersueriaatsit qanoq ittut uani unamminermi takujumaarnerigut aamma takussallugu pissanganarumaarpoq. Uani unamminermi K-33 ajugaassappat imaluunniit pointinnassappat tassa nalunaassilluarumaarpoq. Sapaatiuppat bronzennanniunnermi K-33 aamma Nagdlunguaq Unammisuujumaartut. Aamma uani maluginiassavarput unammersuarnerup killiffia najoqqutaralugu. Nukissat qasujaassutsimilu iligiit sorlermi nukittunerunersut aamma tassani maluginiagassat ilagissavaat pingaarnertut immaqa immikkoortup aappaani taanna malunniutillattaalersinnaasoq takussavarput. Iligiinni isersimaqqaartuukkajuttartut K-33-miuni isersimaqqaassapput Nagdlunguup titarnerup killinganiittartua Marianne Stefani arsamik iliminut tunniussimmat una unammineq aallartippoq. Uani unamminermi aqutsisuupput Erni Rasmussen Johansen aamma Inuk Sørensen. Uani takuarput aamma Gertaaraq timikkut nukittugaluarluni assersuinermi immaqa taasannaavarput eqqissisimaartittarpaat nukissani saassussinermi atorluarumallugit. Tassa isuata tungaani inissisimalluni ukua qeqqaniittut aporsisaqattaakulanerusut taakkuusaramik assoroortitaangaatsiartartut. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Arnarissaq Møller. Isertitseriarpoq, Susie Larsenip taanna assorpaa. Susie. Unamminerni kingullerni takuarput kissalluaraangami assut tigoqqaasarpoq arsaq amerlasuunik. Assut kiserngorunneqartaraluarluni allaat sukkasuumik saassussinerni assiilluaqattaartarluni. Donna Motzfeldt. Isertitsivoq. Donna ippassaq annilaarnini qallunaatut taasartagaat skulderblad. Tassa tuimi tunuatungaaniittoq annersilaarsimagamiuk, takussavarput qanoq isersimatigissanersoq, aamma takussavarput siuassagunik sipaassanerat. Tassami siorna ujamminik angerlaassipput K-33. Taamaasillutillu aamma ukioq manna ujamminik angerlaasseqqinniassagunik Donna Motzfeldt pisariaqartittussaassavaat. Taamaappoq. Aamma assut sukataallaqqikkamik. K-33 assersuinerminni aallartilluarput sanimut nikeraqataasarlutik isumaqatigiissutitik atorniarpasippaat. Iserteriarama ilivitsinneqanngilaq Gunhild Petersen isertitseriaraluarmat. Eqqisseqqilaariarlutik. Nagdlunguarmiut talingallutik una uani unamminermi assersuinermi aallartipput. Takussavarput suna isumaqatigiissut aallartinniarneraat. Mia E. Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. K-33 marloriartillugu isertitsivoq nummer 18, Mia Egede. Qaqortumi assammik arsartarnerup eqeersaaffigineqarneranut Mia E. Rasmussen assorujussuaq pingaarutilimmik inissisimavoq. Ukiorpaalussuit Danmarkimi unammisartoreerluni nunatsinnut angerlaqqinnermini ilinniakkaminik naammassinnereerluni Qaqortumut pigami assammik arsarneq Qaqortumi assut eqeersaaqataaffiginikuuaa aammalumi timersullammannik Kommune Kujallermi toqqaasoqarnerani kajumissaasarneqartunut taanna toqqarneqaqataassutiginikuullugu. Mia Rasmussen isertitseqqippoq. Ajoqusersorneqarpallaarani aana. Suu. Nagdlunguarmiut Mia unitsinniassagunikku siumut attortariaqassavaat. Taamatut isaatitseqallaassanngitsoq. Uani maluginiagassaq ilagivai K-33 assersuinermini 3 meter iluanut pulagaangata ingerlaannaq attortarpaat. Arsaq ingerlaartinnera unitsinniarlugu. Aajuna sulisarpianngitsorluunniit. Assersuinertik K-33 iluatsilluarpaat minutsit 7 ukua. Ajutsikkami. Taannalu aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarpoq. Louise Berthelsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arnarissaq. Arnarissaq Møller. Tassa taakku unamminermi aqutsisut maluginiartagaasa ilaat, talit siaaqqallutik assigaangata ingerlaannaq kinguneqartittarpaat. Torrallaavillugu aamma Mia. Målimiittuusoq Karlaq attoqqissakkaluarpaa, taamaattorli iserpoq. Aajuna Kia Petermanip arsaq attoqqissakkaluarpaa. Taamaasillutik K-33 sisamaraarput, arlatik suli maannamut isertitsinngitsut. K-33 assersuilluarnermikkut Nagdlunguup sinaaniittui suli isertitsitinngilaat, unamminermi aamma iluatsippaat. Periarfissarujussuaq Louise Berthelsenip pissarsiarigaluarpaa. Tassa nikorfaffimminnik paarlaassuutilaarnermini taamaasillutik K-33 assersuisuini kiap sorleq paarineraa kisitsinerliortilaaleraluarpaat. Tassa eqqaasinnaavarput una unammineq tassa maannakkut KNR1-imi isiginnaarneqarsinnaavoq. Tonga Motzfeldt isertitseqqippoq. Taamaattorli nalunaaqutaq arfineq-marluk missaaninngaanniit aallakaatitsineq KNR1-imi. Aallakaatitat pilersaarutaareersut Qanorooq taanna arfineq-marlunut aallartittarpoq. Taavalu arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit Illeq aamma aallakaatinneqartussaalluni. Aamma eqqaasinnaavarput Illermi unnuk manna assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq sammineqartussaavoq unammeqataasut ilaannik pulaartoqarluni. Taaka Nielsen Kortsen taarinnimik uissutinik Nagdlunguarmiut isertitaannik siullermik isertitsisuuvoq. Minutserpaaluit isertinnaveeqqareersimallugu taamatut isertitaq siulleq aamma iligiinnut qiimmaallaataasannguatsiaqaaq. Taamaappoq imminut upperilersinnermi immaqa kinguneqassasoq takussavarput. K-33 ingerlaartippaa. Kunnil Petersen akornisiilluarpoq, taamalu Nagdlunguup tunioraannini maannakkut aallarteqqissinnaanngorlugu. Isiginnaartut nippallattaaleqaat. Aap. K-33 kingulliit assut tapersersuisugissaartarpoq. Taama. Kisianni aamma ippassaq Nagdlunguaq aamma Nuuk angutini unammimmata isiginnaartut illersuisuusut illugiillutik ippassimaarluaqaat. Kunnil Petersen illoqarpallaarpoq. Appakaannissamulli inissarsilluaraluarluni. Kunhili aamma aallartilluaraangami isaatitsingaatsiartarpoq. Suu. Periarfissinneqarluaraangami. Una inissisimaffik tunuata tungaani saamerliuneq taanna oqarinnginnerorpasikkamiuk taanna aallartiffigivaa. Kiortaaq Ingemann Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tunniunnissaa assersuisut ilimalinnguatsiarunaraluaraat nammineerluni taamaasilluni isertippaa. Miamut piareersalereersoq Kiortaaqqap pakasartualaarippai. Aammaassaaq Møllerit iserteriakkani iluatsinngimmagu K-33 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Uku unammisut naammassereeriarpata ullumikkut unammineq kingulleq arfineq-pingasunut aallartittussaq U20 GSS aamma GSS unammisoraluit piumaarpoq. Taanna KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Alloqarpallaalaarami. Sunamita tunioraanneq uani sakkuiniassavaat. Isuata tungaani K-33 unamminerup maanna minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareerneranni isertitseriarpallaanngilaq ukua tunuata tungaani arsartui Borna Motzfeldt peertaqqinngimaanna aamma Mia E. Rasmussen taakkuunerupput tunuata tungaaninngaanniit maannamut isertitseriallattaanerusut. K-33 passersuisuini qeqqata tungaa nukittuunik inuttaqarami taanna aqqutiginiassallugu Nagdlunguamut uani unamminermi ajornakusoorniarunarpoq. Tassa 3 meterimut ulagaangata ingerlaannavik attorniarsarisarpaa pakasarlugit. Isumaqatigiissutigisimarpasippaa taannalu aamma iluatsilluaqqavaa massakkut. Tunioraannertik nangissinnaavaa kisianni målmandip attornikuunngimmagu isertitseriapallattariaqaramik Gunhild Petersen misiliigaluarpoq. Tunilluaavillugu aana. Peertaqqinngimaannik tunilluataavikkamiuk. Team timeout. Irina Petrussen isertitsivoq. Oqaloqatigiit tusaaqqaalaariartigit. Hej, isumaqatigiissutigut unioqqavoq oqaloqsuunni ajorpoq. Oqarpugut, qeqqanut tamatigut aggertut aporneqassapput, ajornartorsiorpugut, isumaqatigiissutigereerpagut. Oversat. Hej! Qeqqanukartut tamatigut aporneqarneq ajorput, tacklerneqassapput unitsillugit. Taava ingerlatippatigut attagut tissuugut piareeqqillutalu. Angribimi iluatsittut atorluaannassavagut, måleriarnissaq eqqarsaatigiinnarsigit, puttutereertarpugut. Arnarisukkut pisillusi målerialaarlusi misilillugu. Ila, ajornanngippallaaqaaq. Det gælder også dig. Kom lige op og skyde i stedet for. Ila, I tøver for meget. Målmandi aamma, aallaqqaataani ikiuuttariaqarpusi. Ila, ajorpoq. Tassa målinik arfinilinnik siuareeramik minutsit 12-ingajaat ingerlareersut Nagdlunguup sungiusaasua Anders Kortsen iluarsisassaqaaluppasippoq imaluunniit isumaqatigiissutaareersut maleqqissaarneqarsimanngitsut eqqartornerunnguatsiarpaa. Tassa uani K-33 avataaniittui nukittuugami sakkortullutillu. Taava isumaqatigiissutigisimarpasippaat qeqqa forsvarertik matulluarniarlugu taavalu imaappasikkunarpoq Flora måleriartissagaanni taakku akuerineqarsinnaasut. Louise Berthelsen isertitseraluarpoq, Susie Larsenillu piareersimalluarpoq. Arsaq tuulluanngitsoormagu Nagdlunguaq aallaqqaataaniit tunioraalluni aallartissinnaanngorpoq. Tippo Rafaelsen maannakkut isersimatinneqarpoq. Gunhild Petersen qasuersaartinneqalaarallartoq. Periarfissarujussuaq Susie Larsenip assersualaavippaa. Ullumikkut aasiit assut iliminut sunniuteqarniarunarpoq. Tassa taanna aamma holdit ilisarnaatigilluartagaat, ukua K-33 assersuisui sisamat firblokkinik taasartagaat taakku nukittuugamik. Taava tunuatungaani Susie ajornanngitsunik annaassaqattaarnera aamma taanna malunniuppoq. assut imminnut sungiusimalluarpasipput. Taamatullu aamma ajornarpallaanngitsunik annaassaqattaalerneq. Målmandit killakkiartussutigiinnartannguatsiarlugu Mia E. Rasmussen sisamassaa uani unamminermi isertitsivoq. Inissillualaavillugu aamma. Una inimi paarlaanni qallunaat krydsimi taasagaat iluatsillattaavaat Gerda Ingemannilu. Minutsit 14-ingajaat tassa ingerlareerput. Louise Berthelsen misiligaluarpoq. Unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq ataatsimut aallartikkumaarput. Siulliullutik unammissallutik arnani Nagdlunguaq aamma Nuuk, angutini Nuuk aamma SAK unammissapput nalunaaqutaq pingasunik tanneq qulingiluanngorpat. Taava nalunaaqutaq tallimat qeqqa K-33 arnartai U20 GSS-inut unammissapput. Angutit GSS aamma Nagdlunguaq arfineq-qaangerlugu tanneq pingasut aqagu unammissapput. Kiisalu siulliullutik SAK aamma GSS arnani unammiumaarlutik. K-33 isertitseqqippoq. Pilu Josefsen isertitsisoralugu. Arfininngorpat unammineq ataasiinnaasussaavoq. Tassa nummer femminngorniunneq taanna piumaarpoq nalunaaqutaq sisamanut ualikkut. Titarnerup killiani periarfissarsiortoq titarneq qaangerlugu assersorneqarmat. Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Tippo Rafaelsen takanna piareerpoq. Imaluunniit isertillugu. K-33 saassusseriaasia tassa Gerdaqqap Mia krydsertarpaa. Taamaaleriarluni Mia måleriarsinnaanngikkaangami pornamik ingerlateqqittarpaa, taava porna taakani bakki aappaani periarfissarsiortarpoq. Periarfissarinngikkuninngaanniit taava uterteqqittarpaa. Sivitsoqqillugu takoqqissaarpoq immaqa. Inissilluaqalu. Aamma assersuisunut nalunarunarami Gerdaqqap ilaannikkut tunniuttarpaa. Ilaannikkut tunniuttuusariarlugu taava måleriaqataartarluni. Taava assersuisut ukua nalusarpaat qanoq ilissanersoq paarlakaajaarpaa taamaaliornini. Aamma sassarpallaartoqarniariartoq titarnerup killinga tunniuteriataarsinnaasaramiuk. K-33 taamaasilluni quleraarpoq, Nagdlunguaq marloraartoq. Tassa taanna 3 metertarfiup tikinnerani arsamik tigummisunut naaperiaapallattarneq maannamut K-33 ingerlattuarsinnarpaa. Susie Larsen assiilluareersoq K-33 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Suatungaanut tunniuteriagaq iluatsinngitsuungajareersoq K-33 tunioraanini ingerlateqqissinnaavaa. Aamma uani Gerdaqqap saassussinera aqulluaramiuk. Saassussipallattarpoq siumut arsaq annaaneqaraangat, første bølgemi taasartagaat. Taava taanna iluatsinngikkaangat arsaq natermut tutsilaarlugu eqqisseqqaalaarlutik aatsaat ammaaniaqqittarput. K-33 isertitseqqippoq. Irene Petrussen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Tassa taamatut ingerlaannassaguni K-33 bronzennanniunnissaanut tassa aamma qulakkeertussaassavaa. Pinngitsoorani pointinnattariaqarami Tippo Rafaelsen isertitsivoq. Sapaatiuppat bronzennanniunnermi ullaap tungaa nalunaaqutaq qulinut aallartittussami. Nagdlunguarlu unammeqqikkungaarput K-33 bronzennanniunnermi. Una unammineq taamatut ingerlaannassappat. Aana, ammariaas assinga. Iluatsippaat Nagdlunguup assersuinertik. Illoqarpallaartoqarpoq. Aana takussavarput saassussipallannerat. Amigarnerani iluatseriassavat. Aamma uani eqqaasariaqarparput Nagdlunguami arsartartoq Christine V. Lange assut saassussinermi amigaatigivaat. Soorlu unammineq isertitsinngikkaluarluni eqqumaffigineqarnerujussuaq iluaqutaalluni Elisa sinneri aamma inissanitsitertaramik assersuinermilu aamma nukittulluni iliminik pingaarutilerujussuulluni. Una K-33 unamminerup aallartinnerani 3 meterertarfimmi pulaliinnartunik naapitseriapallattarnera minutsit kingulliit qasukkaameeqqasutut ippoq. Nagdlunguup amataatungaaninngaanniit isertitseriartartuisa taanna periarfissarisinnaarpasippaat. Aatsaannarlumi Tippo Rafaelsen akornusersorneqarujussuarami isertitseriaraluarpoq. Tassa uani takoqqipparput aasiit, Keertaaqqap Mia krydsaramiuk. Tippup aalajangertariaqassagamiuk Keertaaraq peqassanerlugu imaluunniit Mia malissanerlugu. Uani Keertaaraq malikkamiuk krydsaramik Mia inissarujussuarmik tunivaat. Aana aasiit takoqqipparput 3 meterimik pulaannartoq ingerlaannaq attorneqarpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaat centimeterininnguaq. Taamaallaat amigaataalaaginnarpoq arsaq ilummut aallarsinnaanissaanut. Kunik Petersen anisimammersoreerluni maannakkut iseqqippoq. Aana Tippu takuarput, femmerluni siuaqqippoq. Ammariaaseq taanna atoqqissanerpaat. Aana. Takoqqipparput Keertaaqqap nammineq taanna arsaq nassaannarpaa, periarfissanillu aamma annertuumik imminut tunilluni. Ilaatigut sungiusaasut toqqarsinnaasarpaat isertitserialernermi ajanneqarluni orlusoq straffertinngikkallartarlugu. Maannakkut Keertaaqannginnami tatigigamikku straffertippaat. Keertaaq assut misilittagartugami taamatut tulleriiaarlugit taakku Mia ilaannikkut tunisarpaa, ilaannikkut nammineq arsaq paariinnartarpaa, tassuuna takuarput. Aamma misilittagaqassusaa arsarneq atuarsinnaalluaramiuk assersuisumi inissisimanerani. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorniarneranni tigummisaasoqarmat tunioraanneq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tippo Rafaelsen isertitsivoq. Sakkortugami tamatigut pulasariaqannginnami 3 meterertarfiup iluanut arpalersorfissaqarluariaruni sakkortuumik iserteriarsinnaasarpaa. Keertaaq qasuersaartilaarpaat. Pipi Lund Kielsen, qeqqanut maannakkut arsamik agguaasuuvoq. Borna Motzfeldt periarfissarpassuarpoq. Kiortaaraq animmat Bornap akisussaaffik tiguaa taakanngaanniit. Aamma måleriarnermini malunnarpoq tuini mianersuutilaarpasikkaa. Suu sakkortunerujussuusinnaasaraluarpoq. Taamaappoq. Inissilluariaannarpasippaa aatsaaginnaq isertitsinermini. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa kisianni Susie Larsenip asserpaa. Nagdlunguup isertitaa sisamaniit amerlanerungaatsiarsinnaarpasikkaluarput Tippu Larsen. Ullumikkunaasiit taama arsarluartiginngitsuuppat periarfissanillattaagaluarput arsap apuunniarnissaa taanna taamaallaat iluatsinngeqattaarlugu maannamut minutsit 24-nngulersut ingerlaneranni sisamaannermik isertitsillutik. Aamma assersuisuminit ikiorneqarluarami Susie Larsen maannakkut tunniussissalluni piareerpoq. Tassa K-33 isumaqatigiissutertik atuutiterujoorpaat Kiortaaq anigaluarpoq normuni, Pipi Lund Kielsen. Qeqqaniittoq. Tassa Mia Aana krydsertarpaa taamatut. Ajornanngitsunnguamik taamatut saassusseriaasaqarput. Irina Petrussen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq aamma taakani isertitseriarniarnermini akornusersorneqarujussuannginnami. Mumereernermut takujumaarparput maannamut isersimavallaarsimanngitsut. Marloriarluni arsaq tigorpasikkaluarpaa. Aap, taama tigunngitsuulaarpasippaat. Takujumaarparput mumereernermi K-33 maannamut isersimavallaarsimanngitsut isersimatillattaaliarumaarnerai taanna ilimanarsinnaalluarpoq. Isuaniit. Laura Dikam uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nummer 3, Laura Dikam. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. K-33 arsartuni aamma taarserpappai maannalu Pipi Lund Kielsen isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Borna Motzfeldt maannakkut aamma anisimatinneqarallarpoq. Isertitsivoq nummer 9, Pipi Lund. Iseraluartoq dommeri Erna Rasmussen ussersorpoq taanna sioqqullugu sisamariarluni allorsimasoq taamaalillunilu isertitsigaluarnera atortussaatinnagu. Nunali isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Kippo Rafaelsen uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat. Kippo G. Rafaelsen. Assersuinertik iluatsillattaalerpaat Nagdlunguarmiut. Aamma sanimut imminnut ikioqatigiinneruleramik aalanerulerlutillu. Aamma pinngitsooratik K-33-miut ukua pikkorissut marluk aninerat tunioraanniarnerminni malugivaat Borna Motzfeldtip aamma Kiortaaq Ingemann Geislerip. Aamma iluatsilluaqqippaat assersuinertik. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Anders Kortsen, Anders Kortsen, indgaviineqarpoq. Nalilinnguatsiaramiuk Annassip arsaq sapangillugu Mia E. Rasmussenip anisikkaa. Aap. Taamaasilluni dommerip aalajangiinera isumaqatigivallaarnagu. Nallunnguarmiut iluatsillattaalerpaat. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Uminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq marloriarluni tigugamiuk. Taamaattumik Nallunnguaq frikassertussanngortinneqarpoq. Uani Nallunnguaq maluginiassavarput, tulanngavallaarunnaarlutik sassasinnerulaarlutik assersuigamik. Aamma ukua Pornap ukiortaaqqallu aninerat aamma atorluarniapallakkunaramikku. Taamaattoq kakasaallutik sassasinnerulaarlutik assersuipput. Iluatsillattaarlugulu. Tunioraannertik iluatsinngimmassuk U-33-miut maannakkut periarfissarsiornialissapput. Mia tikinneqanngikkaangami taamatut assut inissiillarpittarpoq. Tappikua teqeqqorpiannguanut illugiinnut inissilluartarpaa. Inuusuttuaraallunili assammik arsartartutut pikkorissiartorumalluni siusissukkut Danmarkimut nuunnikuuvoq, ukiorpaalussuit Danmarkimeereerluni, tassa siornaassuaq nunatsinnut najugaqaleqqikkami Qaqortumi najugaqalerpoq. Tassalu piffissaliunneqartup affaa siulleq naammassimmat mumissapput, nalunaarutigilaarsinnaavarput. Tassa maannakkut mumipput, taava Qanorooq nalunaaqutaq 7:30 aallartittussaammat Inatsisartullu ataatsimiinnerat suli ingerlalluni. Tassa KNR2-mi Inatsisartut ataatsimiinnerat suli ingerlammat taava assammik arsartuninngaanniit aallakaatitsinerput kipisimagallalaartussaavoq. Takussavarput qaqugu Inatsisartut ullumikkut oqallinnertik naammassiumaarneraat. Taanna oqallinneq naammasseriarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput KNR2-mi nangissaaq. Tassa maanna KNR1-imi aallakaatinneqartartut nalinginnaasut tulliullutik Qanorooq tamatumalu kingorna Illeq aamma aallakaatinneqassammata. Taamaattumik Inatsisartut ataatsimiinneranni oqallinnerup naammassinissaa taqqamaaqqaalaarallassavarput, maanngaanniit nipangerallarpugut. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaravara.